Arkadaşlar merhaba. Şimdi evimizde yeni bir gündemimiz var. Bulaşık makinemiz bozuldu galiba. Çalışmıyor. Biraz incelemesini yapacağız. Şu an makine kapalı olduğu halde ses geliyor. Çalışmıyor. Şöyle size dinleteceğim. Sesi duyuyorsunuz. Umarım duymuşsunuzdur. Şimdi bakın açıyorum. Kapak kapalı olduğu halde ses geliyor. Herhangi bir şey de çalışmıyor ama kapağı açınca ses gidiyor. Bakın ses gitti. Ben makinenin için şu an boşalttım. Hani şeyleri falan da açtım. Temizliğini falan yaptım. Yine aynı. Bakın kapatıyorum. Makineyi kapatacağım. Yine ses gelmeye başlayacak. Şimdi buranı temizledikten sonra şimdi bir resetleme yapacağız. Resetlemeyi nasıl yapacağız? Ben size hemen şimdi göstereceğim. Resetlemeyi göstermeden önce ben size şimdi bakın kapak tamamen kapalı. Yine ses geliyor. Açıyorum. Ses gidiyor. Kapatıyorum. Ses geliyor. Bakın. Şöyle bastım. Yine aynı. Bakın yanıyor. Herhangi bir şey yok. Ses. Bunu bir resetleme deneyeceğiz. Bakalım. Umarım olur. Kapatıyorum tekrar. Kapattığım halde yine ses devam ediyor. Açıyorum. Durdu. Kapat. Aynı. Herhangi bir yerde çalışmıyor. Herhangi bir şey falan da eksik değil. Bakın. Tuzudur, parlatıcısıdır, suyudur. Hepsi var şu an. Ama bu ses neden geliyor anlamış değiliz. Bu şimdi yanıp sönecek. Yanıp söndükten sonra yıkamaya bitmiyor. Yine aynı. Şimdi resetleme yapacağız. Resetleme nasıl? Şöyle kapatıyorum. Kapattıktan sonra bu iptal tuşuna 5 basılı tutup sonra aynı anda açma kapama tuşuna basacağız. Bu şekilde yapacağız. Bir 5 saniye bekledikten sonra kendi açılacak. Hemen yapıyoruz. Hemen şöyle yaptık. Heh, geldi. Şimdi 9 bakalım. Dediğim gibi önce buraya basıyorsunuz. Kapattıktan sonra açma tuşuna bu şekilde resetleme yaptık. Sonra program da çalışmıyor. Bakın. Resetlemesini yaptık. Yine aynı. Hiçbir değişen yok. Bakın susuyor. Devam. Şimdi makineyi sökeceğiz, çıkaracağız. Temizledik. Bu altta su tahliye yeri var. Galiba oranın hortum mu tıkandı, ne oldu onu bakacağız. Orayı bir temizleyelim. Bakalım. Umarım işe yarar. Bakın kapatıyorum. Ses yine başlayacak kapalı. Şimdi ben bunu çıkardım. Yani yerinden söktüm. Bu galiba dediğim gibi içindeki şu tahliye suyu var. Şöyle bir saniye göndereyim. Şu içindeki tahliye suyu var ya. Şu herhalde onun içindeki borular tıkanmış da olabilir. Ya onu arkaya söküp komple onu temizleyeceğiz. Ya da şöyle bir alternatif yapacağız. Kapağı kapatıp makineyi yukarı kaldırdığımda şu suyunu açayım. Suyu kapalı. Şimdi makinenin önünün arkasını falan ayarladım. Biraz havaya kaldıracağız. Şöyle tekrar basayım. Heh. Şu an oldu. Şu an suyu boşaltıyor. Onun yerine şey yapacağız. O içindeki suyu çekmediği için kapatıyorum. Bakın ses gitti. Herhangi bir ses yok. Şöyle. Şimdi bunu kapatıyorum. İçindeki suyu var. Onu böyle makineyi havaya kaldırmam lazım arkadaşlar. Böyle kaldırıyoruz. İçindeki su gitsin.
O depodaki alttaki switch kanalı da tıkanmış olabilir. Çekmesi için. Bakın. Şu an ses gitti. Ses yok. Şu an normal yıkamaya geçti. Evet arkadaşlar, çok şükür makinemiz oldu. Şu an normal çalışma düzenine geçti. Şu an ama içi boş. Şu an kendi kendini boş şekilde yıkıyor. İçerideki şeyleri, giderdeki pis suyu falan da atsın hem. O yüzden şey yapmadım. Boş çalıştırıyorum. Bir süre boş çalışsın. Çok şükür bu da bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.